Mangkin dedangkan Ida Betara Pasek Kado. Sami dipuput. Apakane dipuput, sami dipuput Betara Dangka. Bagus Dangka. Pesantian duwe paletang dumun abos-bos. Durus sampun sane mangkin. Antuk punika majanten sampun titiang pinaka anggota miliki ngaturang sampun prasida jagi bakal ngiring ngayah. Titiang sareng sami ngaksamayang wantah niki kedua, jadi punika segera jenisé. Titiang ngaturang duaning ed pamargi karya ngusaba Ida Betara. Ngawit tanggal 8 Juni, sane sampun lagi matetanceban wewangunan iriki ring sajeroning palinggih, manut sane dane krama sinareng sami. Kaping siki minakadi pamargi balik anuan kaon taler sampun prasida mamargi. Galah sane dibi bilih-bilih sareng sami sampun ngiring titiang prasida ngayah. Nah, selanjutnya ring galah mangkin majanten sampun angga manggala ring desa adat Bebalang, rupanikan pamargi. Majeng ring Iratu Ida Dane tempek ngayahin. Mangda wenten sareng papat. Mawali titiang matur majeng ring Iratu Ida Dane sane tempek ngayahin ring gebog sane kaler sareng papat. Manut pasikian titiang sareng linggih dané dulu adat tegal. Malih jebos disampun usan Iratu nunas paican Ida wénten kekalén pinunas Iratu durus sampun. Jebos nénten wénten malih katangi atur. Gumanti parama suksma ya. Nénten marén lan nénten surut ri kanjekan angga krama iriki ring jagat Tegal nyanggra sapangrauh Iratu wénten tuna lan kirang. Kadi sampun aturang iwau niki wantah kadrué sareng sami lédang aksamayang sareng. Ngraris malih jebos disampun sami katuran nunas paica taler sareng-sareng jaga mapamit saking palinggih Ida Betara iriki ring Pura Dalem Lagan pinaka linggih Ida Betara Sakti Hyang Tegal. Kadi nika aturang titiang, sané mangkin durus Iratu sinareng sami munggah nglinggihin saking ring tengah dumun. Katur. Margiang matetabuh agung, taler pang 33, katur ring Ida. Nggih. Ngiring, Sarah. Tak, nggih. Kabling. Agung pang 27, katur ring Ida Betara Hyang Kumbang, inggihan Hyang Ratu Pacah. Ida Betara Busa, inggihan Ida Betara. Iya, sampun. Iya, sampun. Sia katur ring Ida Betara Ratu Gedé, inggihan Ida Betara Ratu Gedé. Prayascita. Basan, sapa wau, gering malaradan, sapa lara. Nglantur sané mangkin, ayabang tebasan, bayu. Sané mangkin durus, ayabang padamaran singgih Ida Ratu Sri Bagawan, jero mangku, pungmongmong Ida Betara, kadi atur titiang sané wau. Malih bos-bos sané sampun katur segah agung, palinggih daksina linggih Ida Dewi. Bos punika palinggih Ida Betara Manca Dalem. Durus, mangda wénten ngarengin Gusti. Naler krama istri sané ten mabegawan, mangda wénten angsarang lima utawi pisan Betara ring Kusuma Dewi. Gusti Mangku Ageng meneng dumun, mangda tedun, pelinggih daksina Ida Betara dalem-dalem sami dumun. Yang mabegita ring pungkur Ida Betara malih bos-bos, naler kedané titiang sané pelinggih. Mangku Gedé Dalem. Ida Betara pacang kaler mangkin riki ring Gaon Balé Gedé. Pasekané dumunan Jero Mangku. Ida Betara Panca Dalem sampun. Tedungé mangda ring pelinggih Ida Betara Sakti Hyang Tegal. Sané pinih ring aji. Durus sané mangkin ngenahang bakti kaur. Alon-alon ring ajeng, alon-alon. Alon-alon gini, sané ring ajeng. Kalantur sané mangkin ngenahang bakti kaler. Tedungé riki pelinggih Ida Betara ring ajeng, tedungé nika jero, tedungé. Asiki-asiki mangkin nika jero. Titiang matur paunga ring dané-dané penyangga sané mamundur daksina ring Ida Betara suang-suang, risampun pacang munggah ring palinggih pangaruman utawi ring palinggih ledang asep druéné tunas. Durus sampun, yéning sampun upacara sané wau ja malinggih, drika genah. Indik salaran majanten ring dija magenah bakat nyarik, icén petunjuk krama drué. Durus sampun, Gusti Mangku Gedé Dalem, mungkin daksina ring Ida Betara ring gedong. Élingang asep druéné sampun munggah makta asep. Ledang sira manggihin kotoran kebo druéné ngluwétan ngambil. Bandingin tangan. Ledang kotoran kebo druéné mangda wénten ngambil, ambilang sok sané alit sengki, bandingin tangan. Pacang kaangkatang ring carik kapulaga subak lagan druéné kemenjangan. Mangkin dangkan Ida Betara Sakti Ratu Pacung. Ring mangkin dedangkan Ida Betara Pasak Gaduh. Ring pungkur Gusti Mangku Gedé Dalem. Prasayang tapak-tapak. Durus mamargi sampun. Sami di pungkur. Apakane di pungkur, sami di pungkur Betara Dangka. Ratu Bagus Dangka. Oke, kelod mangkin kelod, pacang ngider dua pisan. Niki ring guna pemuspahan sampun ngider. Pesantian duwé paletang dumunang bos-bos. Siwa Prajapati kairing ring para dangka-dangka Ida Betara Sakti Tiga. Sané mangkin durus masolah, tanyekin riin, mapruus prasawia apisan ring kebo druéné, wau pacang mamargi panuekan. Durus sampun masolah. Durus, maprasawia apisan, ngidar kiri apisan nuwun. Durus, angkatang sampun tetabuhan druwé nuwun. Ledang ring para prasayang tapakan menang ring sedangin Gelung Agung. Durus sané mangkin asepin kebo druéné Jero Mangku Pasek. Nah, telasang, telasang Tirta Pradina punika. Mangkin Gusti Mangku Agung, durus inakan. Angkatan Surya Kuning. Surya Kuning. Durus masurya. Gusti Mangku Raja Pati durus inakan. Masurya. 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 Sané mangkin, dangka Ida Ratu Bagus Pacung. Piantuk dangka-dangka sami. Mangkin I Jagal Mangsa pacang muputang. Titiang nunas mangkin matur ring jero dangku sampun polih nggih. Nggih, sané mangkin pacang dados uleng bakti ring Ida Betara sané katuran karya pangusabah. Suksma aturang titiang sareng sami sampun molihang. Durus sampun sané mangkin lujungan, tedang anggo pecalang mangda wénten ngrereh daun pelujungan. Ledang Gusti Mangku, Ida Betara panjenengan mangda kawangsuh wau malinggih. Ampun.